Karbi Farmer Association amahang kethek arni Farmer Growth Center Diphu along katalon pon. Pini martijong ni phai truck arni Farmer Growth Center Diphu along Karbi Farmer Association tingku aro atum song amahang kethek ningkan kre sikechok arni katalon pon. Mailong Karbenglong Autonomous Council ACM Tuliram Ronghang aphan Doctorate Degree Kilongdun aputhak Tuliram Ronghang aphan karchopadapon. Aphetu song amahang kethek arni katalon pon song aphan ke panong pi ahim sitame Dr. Tuliram Ronghang ardeng pensi pangthan pon. Mailong kachotiki pen ale kelong Karbi Farmer Association atum kachotiki arat aphan kerabji Karbenglong Autonomous Council pen ason kachotiki ponji ason among traktor pen chenglok langa oke pangreng ingki oke pangreng hei hui ason Dr. Tuliram Ronghang pen mesen alam thek than pon. Labang so Mailong Karbenglong Autonomous Council ACM Tuliram Ronghang MSc Richard Tokbi MSc Ramsing Timung Karbi Language Board Chairman Longsing Teron Jakas Chairman Khorsing Teron Karbi Farmer Association Amaipu Ding Kuing T Secretary Soron Sing Rongpi Anpartak Karbi Farmer Association Klembang Pubang Phi Lapen Karbi Farmer Association Ahin Pen Aroatu Chetong Nun Tenti Diphu Pen Rajiv Rongpi Report Karbi Daily News. Dengkri si Karbi Farmer Association atum nong i kapajir la base farmer ko mane kachutiki pen ame thang ali kachupede thek abang phu tungo phan isi nong i pipondo isi abang ke kowe ki pen kowe lo bekon lo la pen ke ahoma birik la pen parok yang phong la pen alang li pangreng pen asu pithibu mane ke High Court long senior advocate High Court long advocate klembom lo medical college long dalang le sakuri dolo ha sopi bangke tason si jepangreng phum lo inoda bangke fishery pen langau kapang jepangreng pen inoda bangke la inki oka kapangreng pen lai si pinia alang tum hasin nong ip lo la pen nilfan danang dak bang pen kan Farmer Association panal hisar po aman pen ang dunangi pulo la pen ke nilfan isi nong ini lipan danang pilong tu na lobot lasi lah ini bang rupiat pen apa amai si pin yang ada jana tum si Karbi Farmers Association amhang thegani alang CM sa na chi chakang alam thebang ningrochot athe nilitum da akemang mate nilitum kadiman bangdo si memorandum da nilitum pilo je KFA longle allotment bang nil tuana pinai pu alang li lasu allotment bang nil tuana pipo bu senai pulo lapen ke lasu adon thu thulang nil tuan office building nil tulak second agenda dusulo office building bang nil tuan nakim pinai ku ba alang li sitame lapchang na chipilo je isi lang chara nil tun chipa pass pola bang ke nil tuan je KFA permanent office building na pipo lapen ka ko isi nil tum ningkarong bang je nil tum tum han doan phan sitame pena mama fisari katiki alang litum han sitame ake joy pen sitame fisari teng pon po pusi alang litum pulo pipo la pen ke o asu sitame ake joy pen pipo pusi alang li laptang nasi pitikang akola chota kalilang mama interested farmers fan sitame alang li tum Karbenglong Autonomous Council pen sitame ang serap tang sitodun po pusi alang li lapchana sipi akola pen ke nilitum best farmers ever di pilong sitame la hemari tokbi fan sitame alang li fan sitame personally ta ke hangdo lapen ke rajen be fan ta personally ta ke hangdo lapen alang li ka Autonomous Council pen ta penang rap di pusi lapchana sipi lasi we arong mama we kati ki fan tum fan sitame alang le Autonomous Council pen sitame pate CM sar sitame alang li tum rap po pusi lapchana sipi tekang lo sipan